ونتوكل عليه وننيب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد حضرة المحترمين masyayikh kiram alim para sepuh bini sepuh sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati sedaya takmir Masjid Al-Falah ingkang tansah kula hormati sedaya panitia pengurusan bulan subuh Ramadan ingkang tansah kula hormati hadirin hadirat sedaya kemawon nafa'anallah wa iyyakum bidarin amin. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglahiraken roh syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang nampa wonten ing jam punika tasih maringi mapinten-pinten rahmat taufik saha maunahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing jam punika kita saged pinanggihan wonten punika majelis kanthi kahanan siha wal afiyah bi qadina alhamdulillahi rabbil alamin. Kangge penggalipun selasa salam monggo selalu dan selalu kita aturkan dumateng mustikaning pawono mustikaning jagat punika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin hadirat para ingkang tansah kula hormati, lolan panjang sedaya sudah menjadi kewajiban kita sebagai seorang hamba harus selalu merasa bersyukur. Ada 4 janji Allah dalam Al-Quran, dan ketika Allah sudah berjanji dan nabinya telah berjanji, maka janji itu pasti ditepati oleh Allah. Beda janjine kula kali panjenengan sing kadang suloyo, beda janjine omeh janji-janji calon bupati, calon DPR, calon gubernur, calon presiden. Nggih napa nggih? Tapi nek janjine Gusti Allah mesti tetap. La in syakartum la azidan. Ketika kalian mau bersyukur pada Allah, maka pasti akan ditambah oleh Allah. Kadang tambah rezeki orang wujud duit, orang wujud bondo dunya, tapi kadang wujud ketenangan batin. Kadang wujud anak sing solih. Di akhir zaman ini duweni anak kok gelem sholat, kok gelem puasa, itu adalah nikmat yang sangat luar biasa. Ketika malam hari panjenengan marai anaknya, nawaitu somahudin, nawaitu somahudin an adai fardi syahri Ramadhani hadihis sanati wartalillahi ta'ala. Pasti di sudut hati yang paling dalam jenengan mempunyai rasa bangga tersendiri. Kira mungkin banyak anak yang sudah SMP SMA nulis Bismillahirrahmanirrahim boten saged. Kira mungkin sehingga jenengan harus bersyukur. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat mana lagi yang akan kudustakan? Mungkin jenengan umpamane ora duwe cukup urusan bondo dunya, tapi kok anake jenengan tayang maca Al-Qur'an, tayang ngaji, iki adalah nikmat yang luar biasa. Di akhir zaman seperti ini duweni anak gelem ngaji, gelem sholat, gelem puasa.
Mending orang kaya ramane karo biung. Masya Allah. Banyak orang tua yang menuntut anak supaya solih-solihah. Tapi boleh wong tua sing solih-solihah bi angel. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Masya Allah. Sehingga puasa ini pelajaran yang kita ambil pertama memberi pelajaran pada kita supaya disiplin. Di antaranya disiplin makan, minum. Oh jenenge poso apa-apa iki urusan lek rasane kaya marjan. Nggih. Ora coro kaya kurma, Pak. Mulai jam siji. Ora coro kaya kurma. Malah nyontakan karo kancane kedoyan jeroan usus bilang banget, Pak. Diwehi lombok ijo enak. Oh nek doyan besok kok jujuke sekresek. Akeh apa jeroan usus akeh biunge nang kandhang. Nah, beri kita pelajaran disiplin. Pengen banget sirup nek awan haram. Halal lebar mari. Duren halal bar mari. Sambel halal bar. Es halal bar. Bujuk halal bar. Traweh. Susu. Juga kiparno susu. Bertahu orang sabar. Masalah beri kita pelajaran untuk disiplin. Gusti Allah aweh luwih teng kula panjenengan. Pemberian Allah Subhanahu wa taala tidak pernah kurang. Sing ngrasa kurang ki aku karo sampeyan. Hidup adalah mudah, yang mempersulit adalah angan-angan kita. Pengajian pada pagi hari ini passwordnya adalah hidup adalah mudah, yang mempersulit adalah angan-angan kita. Jenengan wis dicukup bahkan luwih karo Gusti Allah. Yen sewu kalau kita mau hitung secara matematika ya. Gigirin jenengan ambane pira? Pak Suki cilik teruskan iki. Yo nek mantan lemu ya 60 cm. Iki Taufik itu 30. Iya. Gigirmu 50 cm. Tapi Allah boleh gawe awak kasur ning sampean pira? 100 swidak. Ana sing 200 cm. Randel kasur 200 cm karo 200 cm kali 200 cm Allah garbong apa ki? Ya Allah. Luwih napa luwih? Iki dhewe amben sing luwih gedhe tekan kasur. Iki dhewe kamar sing luwih gedhe tekan amben. Iki dhewe omah sing luwih gedhe tekan kamar. Alhamdulillah. Padahal ketika Anda tidur mata terpejam, nangis, buh mengendi. Apakah sampean butuh kasur? Butuh bantal? Butuh kamar? Tempat tidur pun tidak. Ini apa nggih? Wong sawah liya turu malah enak, ngimpine enak. Daripada turu nang dhuwur kasur ngimpine diuber-uber dep kolektor. Artinya apa? Kenyamanan, kedamaian, kebahagiaan terletak pada hati. Dan bahagia, nyaman, tentram, ayem sifat hati, dan yang menurunkan sifat ayem, tentram, bahagia itu Allah Subhanahu. Bagaimana mungkin orang akan bahagia ketika dia menjauh dari Allah? Sedangkan yang menurunkan sifat tentram, ayem, bahagia kalau mau Allah Subhanahu. Artinya ketika seperti itu jangan kau gelisah, jangan kau khawatir ketika anakmu tidak S1, tidak S2, tidak S3, S-Gosrok, lilin dan lain sebagainya. Khawatirlah ketika anakmu hanya bisanya bekerja tapi ora iso ibadah. Syukur iso ibadah ya iso kerja. Ada satu cerita, ini bukan hadis, bukan dari Al-Quran, tapi maqalah. Ceritanya para ulama.
rajulun fi badiyah. Suatu saat ada seorang laki-laki berjalan di satu desa perkampungan, dan di sini bertemu dengan setan yang berubah wujud menjadi manusia. Sehingga dalam kitab ada keterangan syaitonul jinni, syaitonul insi. Syaitonul jinni mau setan yang tidak terlihat atau jin yang tidak terlihat. Tapi ada syaitonul insi. Syaitonul insi ini manusia yang berhati setan. Setan menungso sing setan sing wujude menungso sing atine setan. Dan ketika setan menggoda hanya yuwaswisu fi sudurinas, gawe mamang kula kali panjenengan tak atine kula kali panjenengan. Kuwatir bukan anakku, ben tak tinggal aku mangan apa. Ben anakmu ning golek duit kepriwe. Jadi bukan mata buduna mimbadi apa yang kau sembah setelah aku mati, tapi mata buduna mimbadi apa yang kau makan setelah aku mati. Mulai melek, lipat, nanti merem sing dipikirna bahan telek. Ya. Jadi kalau setanul jin hanya waswisu fi sudurinas. Tapi kalau setanul insi, manusia sing atine setan atau setan yang berwujud manusia, tidak hanya mengganggu hati tapi mengganggu lahir. Dan manusia ini membawa awak, hati dan roh. Dan kita disuruh menyelamatkan semua ini. Awak ekon sehat, hatinya ekon sehat, ruhaninya juga sehat. Sehingga manusia yang sempurna adalah janib akli, janib ruhi, janib jasmani. Akalnya sehat. Bagaimana supaya akal sehat? Tentunya harus mendapatkan asupan gizi akal. Ini adalah ilmu. Harus belajar. Al ilmu ilmani, ilmu ada dua, fil awraq wa fil adwa. Ilmu yang ada dalam kertas, fil kirtos, fil kutub dalam kitab. Wa tariquhu bita'allum latirusa. Cara mendapatkannya dengan belajar, duduk bersama seperti ini, tawajuhan berhadapan-hadapan dengan guru dan menulis dan terus. Wa ilmu fil adwa, dan ilmu ada dalam hati. Wa tariquhu bil khidmah was subah. Cara mendapatkannya dengan melayani guru dan membersamai guru. Nah, inilah makanan akal supaya akal sehat dan mau. Ini dengan ilmu. Julusuka sa'atan fi majlis ilmin khairun min alfi raka'atin minas sunnah. Dudukmu di majelis taklim seperti ini lebih baik daripada 1000 rakaat daripada sholat sunnah. Subhanallah walillahil hamd. Ini supaya akal kita kono bersih, jernih dalam berpikir. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa benar-benar tawakal kepada Allah, maka akan dicukupi Allah. Janib rohani, janib ruhi, dari arah rohnya dia selamat. Bagaimana supaya roh kita selamat? Ini tentunya dengan mendekatkan diri kepada Allah dengan wirid-wirid aurat. Wirid-wiridan buku Allah sallallahu alaihi Muhammad subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah. Sing dadekne atine kula kalih panjenengan, sing dadekne ruwe kula kalih panjenengan urip. Sehat. Ono boten? Jadi ada janib akli, janib ruhi dan janib jasmani atau jasad. Suatu saat ada seorang laki-laki yang berjalan dan di sini bertemu dengan setan sing membo-membo dadi menungso. Yen sewu kan menapa? Aku tak melu sampeyan. Lah, wong lanang kita man anta? Kamu siapa? Ana syaiton
syaitonun. Gimana? Ana syaitonun. Aku pakai teman setan. Ya Allah. Lho kowe ngomong kan melu aku bermelu mereka lah. Lha kepriwe ceritanya? Ya ceritanya aku gak melu sampean kowe aku pengen mengikuti kegiatanku setiap hari, aku pengen melu sampean. Ya saya ora apa-apa tenan. Setelah melu nginep ya. Lagi setan iki memperhatikan iki wong menungso tapi ora kaya wae duhur kok ora duhur, wae ngasal kok ora malah ngasal ngombe es, wae maghrib ora mah, wae ngisa ora ngisa. Sehingga ketika habis ngisa seorang gatal-gatal tiga sholat dari pagi dari subuh, sehingga setan ini ngatur, Mas, ngomong, anak akhafu minka. Aku wedi karo awakmu. Umume manungsa sing wedi karo setan, tapi setan wedi karo manungsa. Anak akhafu minka, aku wedi karo awakmu. Lha apa sing gawe awakmu wedi? Apa sing gawe awakmu wedi? Masa setan iki ngomong karo manusia ini, karo iki. Mungkin cukup malam ini pertemuan kita dan kita harus berpisah. Bodoh, kok medeni temen iya. Kok ora betah karo awakmu. Kolang kaling woh aren, godhong kacang lembayung. Ora eling depian runtang-runtung sesarung. Kalingan sampean. Kalingan ya sesarung harus lanang kalingan. Ya pedihnya perpisahan itu. Ana sing kalingan. Engko beli deling-elingan. Kolang kaling woh aren, godhong kacang lembayung. Ora eling depian runtang-runtung sesarung. Dan bayangnya sesarung ngomong seneng tapi banyak betul-betulan. Ya Allah ya Karim ini wis nek ngomong sarung ya iki setan iki ngomong to niku aku serapat karo awakmu anak akhafu minka, aku wedi karo awakmu. Lho kok wedi? Iya lho. Wae dhuwur tak sawang sampean ora tuku. Wae sujud asar sampean ora sujud asar. Wae maghrib sampean ora sujud maghrib. Wae ngisa sampean ora sujud ngisa. Ngerti yo. Aku iki ning swarga ya. 500.000 tahun aku menjadi guru para malaikat. Iblis dulu menjadi guru para malaikat 500.000 tahun. Luar biasa. Aku pernah menjadi guru para malaikat 500.000 tahun. Ya. 500.000 tahun. Aku pernah menjadi ketua surga, bahkan bendahara surga 500 tahun. Bahkan di langit pertama namaku tertulis saking senai Gusti Allah ning aku, Al-Habib. Aku iki kekasih Gusti. Di langit kedua tertulis namaku Al-Wali. Aku kekasih Gusti. Tapi karena aku ora gelem sujud sepisan ning Adam, aku ditokne teko swarga, ana mal'unatun ila yaumil qiyamah. Aku dilaknat karo Gusti Allah nganti dina kiamat. Lho kok sampai subuh ora sujud, duhur ora sujud, ngasar ora sujud, maghrib ora sujud, ngisa ora sujud. Wah, aku wedi awak bukan ketularan kowe. Jadi di akhir zaman ini bukan manusia yang harusnya takut pada setan. Setan lebih takut pada manusia. Masya Allah. Sehingga setan ini macam-macam. Ono setan kelas PAUD. Kalau kalian panjenengan cukup setan sing kelas PAUD wis cukup digodho. Ana sing setan kelas sing godho kiai itu luwih dhuwur meneh. Bah, ngaji ora usah mikir nasamu. Setan iki ganggu ngaji terus golek duit sing akeh setan.
setan. Masyaallah. Setan ono sing kelas Pak Lurah ya ono. Wis Pak Lurah golek balen sing sakeh-akeh. Ya ora mungkin setan kelas Lurah bodo sampean ibu-ibu golek balen apa? Ngene nggih. Iki masa sing wis kakek lurah-lurah di penjara. Iki krono setan ya kelas Lurah. Setan kelas bupati nggih ono. Setan kelas jamaah nggih wonten. Urung mangkat ora semangkat ngantuk-ngantuk. Gelem temen lah iki. Sikile malah slimute dibukune bantale rasane empuk. Ana wis tekan mangkat. Wis tekan mangkat. Bang wis tekan mangkat. Mripate abot banget bagi diri setan. Diri setan. Wonten kitab dipunterangaken innallaha yanzuru ilal kafir wala yanzuru ilal mu'isi. Kula kali panjenengan ora oleh ngrasa luwih mulya tekan wong liya sehingga maksiatmu sing dadekne awakmu ngrasa ina ning ngarepe Gusti Allah. Maksiatmu sing dadekne ngrasa ina ning ngarepe manungsa kabeh iku luwih apik daripada ibadahmu sing dadekne awakmu ngrasa mulya ning ngarepe Gusti Allah, ning ngarepe sepadha padha. Krana innallaha satamna Gusti Allah iku yang dulu ningali sapa Allah ilal kafir, lebih memperhatikan pada orang kafir, wala yang dulu ilal mu'zi, dan tidak memperhatikan kepada orang sing ngrasa mulya. Nabi Ayub niku nate suatu saat pas pernikahan anaknya, selamatan anaknya yang pertama membeli unta, sapi membeli nusantara. Yang kedua begitu juga. Dan yang ketiga selamatan gudang membeli unta jumlahnya telulikur. Pinten? Telulikur. Baru sudah kabeh dimasak, kabeh panggone kabeh duwehi. Dan dia mempunyai tetangga yang Yahudi itu Islam. Lho kok ora diwehi? Gur mambu asepetok. Gur mambu asepetok. Lho kok si Yahudi ini matur ning ati, ya Allah, ora ya Allah, itu Islam. Wah Ayub lho, jere nabine Gusti Allah. Lho kok aku gur diwehi mambune tok, pura-pura daging tutup kowe ora tekan kene. Nabi cap apa? Zaman kok apal temen iki biasa iki paling ya. Cap apa? Ya apa yang hari Nabi cap. Lho kok saestu iki? Allah lebih mendengar ucapan wong kafir iki. Sehingga Ayub nggih diberi penyakit berapa tahun? 23 tahun persis sama persis dengan jumlah onta sing disebelah nggo slametan tangga Yahudi ora diwe. Masyaallah. Nah dengan sampean tenduren selamatan apa wae semua mangkat tetep dikirimi Pamela kiai ora mangkat beratan sibuk ora sengaja kiriman apa-apa. Oh sing luwih nang jujur naka. Mereka akeh bocah nek bengi. Ya Allah ya karib. Biasanya memang nonton itu. Kalau ngaji tentang daerah Pekalongan, daerah Sopong, Sopong Gede, naikin buyang-buyang nonton itu di tangsel terus sarung kan begini. Bikin buyang-buyang mana ya? Ini tangsel terus Samsul Revil loro, ini LA. Nah, wis apa sana kulo di sebelum Papua. Jadi gede wadah. Lampung meneng buntel, untuk terus serban. Sebenarnya itu ya. Lah wis ngono mbok ae kudu. Pemenang mbok kulsum bumi gelem mebot ngono. Yang ngerti enggak watak pisang. Mobilnya kecilikan masalah. Jadi Nabi Ayub ditegur oleh Allah dengan sakit 23 tahun. Gur goro-goro tanggane Yahudi gur mampu asepe. Jeneng Nabi jenengan masak
Sapa tangga sing mampu kon wae. Dan iki. Nah, apa-apa goreng RT siji tembus RT telu. Mungkin ada jejal tanggane nyamane siapa sing goreng ju ya apa. Waduh belum dadi nguling sejagaran. Wong wis bareng ambu ju ya ngelih meneh apa meneh hati ngelih. Waduh kasus iki sapa goreng ju. Lha terus piye Pak Yai nek bakul sate? Lho ampun ngana-ngana. Ya tuku sampean penak iki dimaknani aja ekstrem sehingga memaknai Al-Qur'an jangan letter lah ya, harus paham ilmu tafsirnya. Kondisional. Ya wong godho ke pitik siji mosok harus RT diwe kabeh. Ya kasus man sekere ora apa-apane. Nabi Ibrahim pernah didatangi tamu dan Nabi Ibrahim membedakan bedaknya karo tamune. Bedaknya karo tamun. Oh, padha agamane kowe kopi, susu. Kowe agamane beda, kowe banyu putih, ora bermerek. Iki kadang terjadi ya. Kiai kok Pak Camat, Pak Bupati Subrono ngarep kursine padahal tekane kae diskusi apa dilarang sing tekan sampean akeh. Pengin tahun Pak pengin bongsok nang isor gede ya Allah ya karim kurang ajar ngomong iki. Nggih napa nggih? Iya, kula niku nate ngisi pengajian sebab sepeda motor udan Pangandaran. Aku wis salin jadi. Nang Jogja. Lha iku mantelan tapi tetep tembus. Barang tekan mantel tok gletakne ya helm tadana aku songkok. Tetap aku masih jaketan dalam keadaan masih agak basah. Aku kelalen karo salinku, krono ora mampir masjid aku lagan. Panitia lo lungguh nang buri bareng karo pompong. Pompong ora ngerti nek aku sing gareng isi pengajian ku sampai yang sebelah itu ki Mas. Nggih, hujan. Nggih. Ora mantel no. Ya ora tapi tembus kok gede. Main di panah namanya. Enggak kurang ajar ya. Kok mongko semaput kok nyemprung munggah panggung. Langsung ono snack, kula mot. Piye? Nggo tambah anyes Mas. Dipangan batin. Jane aku nggak kopi ya Mas. Kopi yang seminake bangkrut panitiane Pak. Ngerti dereng koyo ngomong ben menang kaya jare kok semaput nguruh munggah. Panitiane ngobeli kula mau sengaja tok jorna. Barang dilarang pun meh, wae kula munggah kula kasih tengah iku jane manis ndedek. Langsung panitia sing nggawa kopi kula beli ngeten iki liwat teng sampinge kula lha niku sing tenggen. Masyaallah Pak Yai ikut begini kok kawan. Sing sambil minum. Wae. Pas kula maju wae barang mudun lu dicewet seserune aja teman baik meneng ae mau. Lha kowe yen trocos bae lambene ya. Lha dipangan. Ya Allah ya pengalaman tapi berarti menungso iki mulyane aku mergo aku ora serba. Menungso iki mulyane aku mergo aku nggomo. Menungso mulyane aku mergo aku dandangane masyaallah. Berarti rata-rata menungso iki ketipu sehingga barang siapa tertipu wujud maka dia tidak bisa melihat di balik wujud. Nabi Ibrahim ketika ada tamu dibedakan kopi. Tapi nek non muslim beda agama nek karo Ibrahim diwesene dhewe. Lah si Yahudi iki sing agamane ora padha karo Ibrahim iki matur ning ati. Ibrahim jere nabi. Beda-bedane ta? Langsung ditegur dengan Gusti Allah. Ibrahim, nggih Gusti, wonten apa sendika dawuh? Aku lho
karo hambaku makhlukku, mbok kuwi salat mbok ora, wudu mbok ora, jengking mbok ora, sujud mbok ora, rukuk mbok ora, puasa mbok ora, tak wae rezeki kabeh tanpa syarat. Lha kowe lho senane gur awake wedang ben njaluk syarat kon mlebu lho mboten nyembah jenengan lho Gusti. Lah iya lho kaya wong ora nyembah aku tak wae rezeki, malah kadang tak wae mambrak. Ya Allah ya Karim. Artinya apa? Kita jangan membedakan, kita jangan tertipu dengan siapapun. Jadilah gula, jadilah gula yang bisa membuat manis semua makanan, bisa membuat manis semua minuman. Dan dimanapun itu ada makanan, dimanapun itu ada minuman, sama bisa membuat manis. Walaupun sama tidak tahu siapa yang akan meminum. Gini nggih. Sopo ae sing minum, aku tetap memberikan suatu manisan. Krono syarat dadi wali ku ora kudu akeh ibadah. Ora kudu akeh wiridan. Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali, Imam Ghazali lho iki jenenge Muhammad bin Muhammad Atus Al-Ghazali. Al-Ghazali iki nama desa. Iso terkenal nama desanya lebih dari kabupatennya, lebih dari provinsinya. Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali, Imam Ghazali. Jadi ora terkenal kotane, ora terkenal provinsinya tapi malah terkenal desanya mergo ana Muhammad bin Muhammad Atus Al-Ghazali iki nama desa. Menjadi seorang wali karena dia mempunyai hati yang lemes. Hatinya empuk, warna hati atas, ya hati dicukut, dirunut-runut kayak pelan-pelan ya berdoa lah. Maksudnya ke isinya. Dan dine wali, kono mau mergo ketika sedang memaknai kitab, zaman dulu pakai tinta pak orang pulpen tadinya lagi, mau tinta, mau banyune, dan ini kono laler, ngelak kok ngombe nang kono, dijorne. Nanti laler iki warep entek ngelake lagi nembe Imam Ghazali memaknai lagi. Artinya apa? Jangan sepelekan ibadah yang terlihat kecil karena sampean tidak tahu ridho Allah bertempat pada ibadah yang mana. Ridhonya Gusti Allah orang karuan nang ibadahmu sing gede. Bisa bae ridhonya Gusti Allah iku nempel nang amal ibadahmu sing cilik tapi sudah sangat membahagiakan orang lain. Karena bahagianya orang itu berbeda. Ada orang yang bahagianya harus bahagia dengan uang 1 miliar. Ada yang tidak cukup 1 miliar. Ada yang 1 triliun. Ada yang cukup dengan 200.000 sudah bahagia. Ono sing cukup karo duit 2.000 wis kuning rumah masyaallah matur nuwun. Muga selamat dunia akhirat, akeh rezekine. Monggo Mas, nggih monggo. Yen sedekahane Bu, nggih napa nggih? Bahagia cukup dengan itu. Ketika ada pengemis datang ke tempatmu jangan enggak tahu kasih. Ketika ada pengemis orang meminta ke rumahmu berarti Allah sudah menyediakan yang lebih untukmu supaya dikasihkan sebagian ke orang yang meminta. Bahagia orang itu orang sasemene wong telu bae ditakoni. Wong ngaji kono kan juga pemahaman beda-beda ya. Kadang sing nang arep dhewe ngene iki kotone paham banget. Jane malah ora. Sinamburi dhewek ketone menang, ketone ora paham tapi malah beras. Ora butuh paham ya, butuh pinter ya. Jenengan duduk di sini sudah mendapatkan rahmat Gusti Allah. Nek kula kok hakul yakin, nek bokong kok biasa nggo ngaji, tahu nggo ngaji, pernah lungguh ning majelis taklim, insyaallah husnul khatimah. Allahumma amin. Bahagia orang itu beda-beda. Ada yang cukup 5.000 sudah bahagia. Sehingga jenengan akan merasa enaknya makan kapan? Coba tanya. Ketika apa? Nah,
Syekh Junaid Al-Baghdadi pernah ditanya, ya Syekh Junaid, Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi, murid Syekh Siri As-Sakhrawi, ditanya, Syekh Junaid, nek kowe madang iki lha kowe apa? Lahuku ngelih. Lahuku ane wong lanang dimasakna sing jere kurang asin, sing jere kurang empuk, sing jere kurang buket, sing jere kurang sari, kurang enak. Iki lambene kan wetenge urung ngel. Jujur nek wis ngelih ora entek sepada-padane. Iya apa ya? Iki lho. Saya juga tahu pada ditanya, "Apa lakumu mana?" Ngelih. Ini pelajaran pada pagi hari ini ya. Kapan kamu merasakan enaknya minuman? Ketika Anda haus. Nggih napa nggih? Kapan Anda merasakan enaknya tidur? Ketika ngantuk nggih? Masalah ngantuk tunggu sertu legasan. Senusoni anaknya kalau nonton sinetron ketur lali urung tutup ramane bali lah iya jenenge multifungsi isine nggo anake kaleng nggo dolanan ramah wes dolanan kelingan nanti kelingan zaman nom biyen ya yo apa-apa kadang ya emang untuk dikenang ya kadang mau apa ya sulit untuk dilupakan ya tapi sakit dikenang betul lah riwayatnya menurut sakit beda masalah Syekh Junaid ditanya apa lakumu ngelih sehingga ujian-ujian Gusti Allah ya ujian-ujian Gusti Allah supaya kula kalih panjenengan pertama mendekatkan diri pada Allah dengan berdoa ini tidak saya bahas dari ini. Yang kedua supaya kula kalih panjenengan merasakan jenengan iso ngrasakne dahar enak mergo wis tau ngelih. Jenengan iso ngrasakne nikmatnya sehat mesti jenengan wis tau sakit. Jenengan iso ngrasakne enak ngombe setelah jenengan harus. Jenengan ngerasa bersyukur banget nek nemu duit 10.000 wis lungset nggo duit kapan setelah jenengan agi orang tuh duit belas. Hakul yakin wis tau ngrasakna kabeh. Nggih napa nggih? Iya, mulane ngrasa mepret bae ya syukur. Mulane winginane sing lanang pada kering, irung ora padha ngambu nggih. Matane kunang-kunang, mangane ora pakai selek, kudu mergo corona. Mepret kenyismu ya. Kan jaman begitu sore kenyis ae. Wong matur nggih ngoten niku kangen. Syukuri mawon. Nggih teng pundhut jeneng matur niku mudah tergoda. Urung omah apik kaya rupak omahe apik. Urung mobil apik kaya rupak mobil apik. Ya lupa motore apik, lupa lambine apik, lupa kudunge apik. Iya rowes ngelu lambe ngomong bae. Nek kaya duit masalah terlalu. Kayak lupa keramik apik. Entuk keramik apa? Urung apa? Jaga bangetan. Di Lailatul Qadar nggih menurut sebagian ulama mengatakan ya ada yang tanggal 1 Ramadan lewat. Ada yang mengatakan 10 akhir dari bulan Ramadan. Mengatakan 21, 23, 25, 27, 29. Ini menurut Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali ketika diawali dari Ahad, kemarin Ahad ya, berarti nanti Lailatul Qadarnya tanggal 29. Kenapa kok Lailatul Qadar dirahasiakan oleh Allah? Tujuannya biar pulau kali banyak orang jujuk langsung dipasang Gusti Allah Lailatul Qadar tanggal selawe tanggal 1 nanti tanggal 4 itu orang apa-apa sampai malam selawe ibadah temenanan itu orang pengen apa sehingga istilah ulama perbedaan pendapat ulama ada yang malam 1 Ramadan ada yang 21, 23 ada yang mengatakan 10 akhir bulan Ramadan, bu tanggal genep, bu tambah tanggal ganti. Kenapa dirahasiakan supaya perlu sampean selalu mencari dan mencari. Berarti kan 29, tapi jangan 29 jangan
tanda-tandanya di antara tidak ada apa? Padang, udaranya orang panas, hanya sedang, hanya sedengan ya Pak. Iya, kayak gitu. Masalah lagi, tapi jujur tanggal 19, yang jelas jujur tanggal 19 dilarang begini, udah waduh sekali, mati gila latar kok. Iya dari awal ada namanya Sampun al-Ghazi. Sampun al-Ghazi. Ini wong sing kuwate kok, ini saja. Ini wong sing kuwate umum. Sehingga ora tegas papak paluning partai satu negara dia Islam tok itu. Sehingga memusuhi kafir perang selama berapa? 1000 bulan. 1000 bulan perang musuhi kafir. Wah, dibaca ratus kapal-kapal narator terus kuwate romo. Sampun al-Ghazi iki kok dadi muncul asbab nuzule Samson dari di film ini. Lagi saking kuatnya wong kafir kono mau ngongkon bojone Sampun al-Ghazi. Sampun al-Ghazi iki Islam tapi bojone kono mau masih kafir. Yuk rika gelem mateni bojone kuwi duit sing akeh mas sing akeh. Yo ora mungkin lah aku mosok mateni bojone. Nang gelem duwite belum masih akeh, tapi yang naleni kowe bojone ya jal taleni. Esok tak siap tambang sing gede. Siap tambang sing gede ditaleni kok. Aki turu. Sampun al-Ghazi tak tangi. Sopo sing naleni aku mah? Nyompak lha apa yang ditaleni? Nyompain ngerti kekuatanmu kayak ucul langsung sepisan. Sekali hentakan copot kabeh. Buat lapor mumpung gawane raja iki. Mas copot betul kabeh. Wis kok kena rantai sing gede. Akhirnya dengan rantai sing gede. Terus dengan rantai sing gede itu Sampun al-Ghazi ditaleni. Taleni tali tangi. Sopo naleni aku mah? Aku wae. Lha apa aku ditaleni? Aku pengen roh kekuatan. Ini tok taleni karo tambang muncul saiki karo rantai. Sekali entak langsung putus semua rantai. Lah kok Sampun al-Ghazi nuduhne wadine awake dhewe. Aku iki kelemahane nek aku ditaleni karo rambutku dhewe. Sampun al-Ghazi kono mau rambute dawa, lha kono mau ditaleni jadi beberapa kepak. Kaya napa Afrika ono niku. Nggih, sing rambute udah ditali-tali ngoten niku. Lah temenan. Akhirnya setelah tidur Sampun al-Ghazi akhirnya rambutnya dipotong karo bojone ditalen. Setelah talen ini lapor kayak bojone stop talen. Akhirnya digotong. Digotong gedung yang sangat tinggi besar. Sapane tiangnya gede-gede. Tangannya talen, sikile talen kabeh. Setelah ditaleni diketok tangannya del. Lorone ketok del. Sikile ketok apa? Sampun al-Ghazi kono mau ketika perang ora beda. Tapi nganggo uangnya kontak, uang terus. Uang, okay? Uang. Jadi malu Gusti Allah nek dari kono mau yang digerakkan uang yang bawah. Gini apa nggih? Kambing, sapi, kan uang yang bawah. Tapi dulu saya mustasnaya tuh setiap sesuatu ada pengecualian. Wong sing nganggo uang atas, itu uang atas. Nopo? Buaya. Gini apa nggih? Nek ngono sampe. Nganggo uang untuk dilanepi. Lah setiap gigi-gigine unta iki sing bolong iki kan gigine dibuang. Ke setiap Sampun al-Ghazi pengen dahar langsung ngomong dong Gusti ya Allah Gusti kula pengen dahar. Tekan bolongan itu daging sing wis matang. Ya Allah Gusti kula pengen ngombe langsung metu minuman. Terus esuk sampean golek uang unta iki kok. Gue perang. Lagi tangannya sikile diketok. Bareng seke malaikat nemoni karo Sampun al-Ghazi. Sampun al-Ghazi sampean pengen apa saiki? Sampeyan sebrundung karo tangane ora sikile. Ya malaikat nemoni Gusti Allah. Aku pengen tanganku, sikilku bali kabeh ning aku. Temenan langsung bali kabeh, ayo bangunan iki dirubuhna, akhire bojone juga rajane kabeh mati. Dan Sampun al-Ghazi
perang selama 1000 bulan. 1000 bulan berarti sekitar berapa? 83 tahun. 83 tahun ya. Lah umat Nabi Muhammad iki pengen iri ya karo sahabat Al-Ghazi lho perang 1000 bulan. Lah ku pengen oleh ganjarane perang 1000 bulan. Ya nek kuwi salat ora usah perang. Cukup salat 2 rakaat wiridan di malam Lailatul wis ganjarane kaya perang 1000 bulan kuwi lho. Mane engko 21, 22 ya mulai sithik. Aja ngenteni sama niku buat terus aduh kelewat sampean. Minum nggih. Ibrahim kulo ngoten niku. Terus Hatim Al-Asam menjadi kekasihnya Allah bukan bikasratil ibadah, bikasrati amalihi, bukan karena banyaknya amal, bukan karena banyaknya ibadah. Kebanyakan orang menjadi wali bukan karena ibadahnya, tapi bihasakhawatil qalb, dengan lembutnya hatinya. Hatim Al-Asam dadine wali, wali mudun mergoen untuk babu. Mergoen suatu saat ada tamu, wakilah ada keterangan di warung. Intinya Hatim, asli jenenge Hatim Rono Al-Asam. Al-Asam artinya kan budi. Hatim kono ketemu karo wong wadon wayu. Lha wong wadon kono kok entut. Ge entut gede kok. Buat ampase katut mungkin. Lagi Hatim sebenarnya dengar, tapi wong wadon ku wajah pucet pasi, isin ora karuan. Sehingga sapa jenenge Hatim kono etok-etok karo Pak, nyun sewu Mbak, dicedhekaken omongane jenengan teng kuping kula. Pak, sing mandang sewu cedhek nang kupinge kula, Mbak. Sehingga si mbak-mbak ini berpikiran bahwa Hatim kono budek. Langsung dibuka raine wis biasa. Jadi hilang isine. Dia beranggapan bahwa Hatim adalah orang yang tuli tidak mendengarkan ketul. Dicerita-ceritane. Hatim budek, Hatim budek. Sehingga terkenal Hatim Al-Asam wali dari Gusti Allah mudun mergo gara-gara nutupi wirange ora sampean DPR bilang. Jadi syarat terima dalam jadi wali ku bisa nempet iso kan al-imsak. Ja'a imsakukum imsak jenengan iki nulis bela blok rokok kecil banget kondisi itu engko wis ngerokok entene jegen darmu ngombe jangan salah tapi nek mau sing ngomong imsak itu tepat waktu lho. Jadi nek sing ngomong imsak itu harus benar-benar diajar ya bukan bola atau kesasar nyasar wis kok imsak mau lho imsak lho. Jadi nek garap ono imsak kudu tepat waktu. Imsak. Lagi sampean lagi nulis muslim menit imsak lagi ngombe bae batal ya. Lagi. Hatim Al-Asam. Ada namanya Syekh Rifai. Ini yang mempunyai thariqah Rifaiyah. Ini dia memakai jubah yang sangat besar. Ketika mau sholat, ya jubah ini kok gue turu kucing. Sehingga Syekh Rifai ini ngomong kalau muridnya, ya tilmidhi yang muridku, tolong ambilkan gunting. Untuk apa ya Syekh? Gunting dan jubahku sing lagi gue turu kucing. Setelah dipotong, dia baik sholat, kucing tetap tidur di atas potongan jubahnya Syekh Rifai. Wis rampung sholat kucingnya tangi ngombe potongan ekonomi ditambah maneh. Dijak. Lho esuk mbok turu maneh. Dipotong sampai akhirnya berapa Pak? Tambalannya jubah 120 tambah. Kira-kira jenengan kalau sholat
Rukuwe mukenane butuh kucing kepriwe. Masya Allah, apa yang kau lakukan? Kucing malu. Sholatmu bisa baik orang imbang pahalanya ganjaranmu orang gebuk kucing malu. Nyun sewu. SK waline Syekh Rifai mergo melas karo Allah karim. Ngene apa nggih? Jadi lakukanlah amal kecil, amal baik sekecil apapun, karena mungkin itu ridhonya Allah di situ. Jauhilah maksiat sekecil apapun, karena yang ditakutkan, dikhawatirkan murkanya Allah di amal maksiatmu walaupun itu kecil. Saya ulangi lagi, lakukanlah sekecil amal baik apapun itu amal baik, karena kita tidak tahu amal mana yang akan diterima oleh Allah. Dan kita tidak tahu ridho Allah itu terletak pada amal yang mana. Bisa saja ridhonya Allah terletak pada amal yang kecil. Dan jauhi maksiat sekecil apapun karena kita tidak tahu. Bisa saja murkanya Allah tidak di maksiat yang besar, tapi di maksiat yang kecil. Oke. Jangan pernah mempunyai niat jelek, selalu mempunyai niat baik. Ada ceritanya, masih 5 menit. Gue kok sekrapot gue. Nyambil jajan ini mau ngantuk kamu, ternyata ngantuk temenan. Terus biasa ngaji nih bahannya Pak Taufik gitu. Kayak gitu. Ada kakak adik. Si adik ini ambil maksiat. Rumahnya itu loteng, ya dari kayu, ada tangganya kayu tulang. Si adiknya tukangnya maksudnya anggur minuman nyanyi-nyanyi ya cara siki karaokean mungkin nggih cara siki. Di atas maksiat terus. Tidak pernah ibadah. Dan kakaknya di bawahnya ahli ibadah. Ini ceritanya al-abid wal as, orang yang ahli ibadah dan ahli maksiat. Si kakaknya ahli ibadah ini ibadah terus pagi siang malam. Suatu saat si adik ini mikir, lah mau suatu maksiat terus. Aku pengen sekali-kali aku ibadah. Si kakak yang ahli ibadah ini juga mikir, wah aku mungkin biar ibadah terus. Wah aku sekali-kali aku pengen maksiat. Sehingga si kakak yang pengen maksiat ingin naik ke loteng atas. Si adik yang ahli maksiat kalau pengen ibadah mudun melantai bawah. Di tengah tangga ini tangganya patah. Tuh, jatuhlah kedua adik dan kakak ini membentur lantai, keduanya mati. Dan akhirnya apa Pak? Adiknya yang ahli maksiat krono mudun gak niat ibadah dileboni swarga karo Gusti Allah. Kakaknya yang ahli ibadah krono munggah tangga niate maksiat dileboni neraka karo Gusti. Jadi jangan pernah mempunyai niat jelek, selalu niatlah baik. Ya tapi itu urusannya terulang langit, ya. Jadi ada solusi langit. Ketika solusi bumi tidak bisa dijalankan atau tidak dijawab oleh Allah, kita pakai solusi langit. Saya sering ceritakan jenengan, ada seorang tamu, ada 3 tamu yang datang ke Syekh Hasan Al-Bisri dengan berbeda masalah. Yang satu ya Syekh Hasan Al-Bisri keluar rezekinya angel. Wis usaha sampai wis awan duwe sok sore kerja. Tapi urung duwe duit sing akeh. Istighfar rabbakum innahu kana ghafar. Baca istighfar yang banyak. Allah Maha Pengampun wa yursilis sama alaikum midrar, dan Allah menurut rezeki. Sama nak istighfar sama norapati yang mau rapati yang kesel, tapi rezeki gembrut jajalan orang nganter. Iya. Tapi jangan nanggung 10 tahun. Lah saya bilang saya tadi wiridan Allah di menara Imam Ghazali di menara Masjid Syam 10 tahun. Saya Junaid Al-Baghdadi begitu juga, Abil Hasan Asy'adili 15 tahun, dan Nabi Muhammad 15 tahun, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 25 tahun. Wah, suwe Pak. Suwe. Ada solusi lagi. Ketika datang lagi ya Syekh Hasan Al-Basri, saya punya masalah seperti ini, wis usaha nih gue, wis diusaha nih, sampun saya, tapi tidak berhasil. Bisa baca istighfar. Akhirnya istrinya tanya,
Loh Pak, mau tahu beda-beda masalah kok solusinya satu, baca istighfar. Loh, sama orang dengar kok Mak. Tadi kan saya sudah tanya, susah orang wis ikhtiar. Tapi orang bilang kuncinya ada satu, ketuk pintu langit, solusi langit. Dungan itu apa? Urusan malaikat sing ngurusi. Makom mustajabah di antaranya habis sholat subuh, habis sholat asar. Mulanya zaman biyen, coba ngomong kuwi kok ono wali liwat. Ngoten niku. Ya sama no, coba kowe bukan setan liwat do, wali liwat setan liwat. Nah iki. Solusi langit. Bagaimana jenazah Nabi Muhammad SAW ketika ditinggalkan pamannya, ditinggal mati istri tercintanya Khadijatul Kubra. Ini satu wanita yang penduduk surga, satu-satunya wanita yang ketika ditanya oleh sahabatnya, ya Khadijah, apakah kau bahagia setelah menikah dengan Muhammad SAW? Jawabannya Khadijah sangat luar biasa, singkat, padat, sangat mengena. Aku tidak pernah memikirkan hatiku bahagia atau tidak dengan Muhammad, yang kupikirkan bagaimana suamiku bahagia. Ini semua temen itu. Aku atau mikir aku awakku Pak, temenan, sing penting bapakku, sing penting bojoku. Wis nyandang Pak, aku ora tau kita sandangan. Sing penting bojoku nyandang dhisik gitu loh. Ya, itu yang pertama tandane soleh. Yang kedua nek dhewe duit, mak ye duit sampun Pak sing wingi tasih ya kowe. Saged nonton niku. Urung tak ngomong wis entek kok. Ora apa-apa, mana itu tugas wong latun guru loro. Ngentekna duwite wong lanang karo dileni wong lanang. Ora. Iku nek sing ora salihah, iku nek sing tolihah ya. Tolihah. Nek salihah nek salihah kaya jenengan ya ora. Lambemu ah ngomong salihah kaya minyak temen ora ngono. Lah iki jeneng akhirnya punya masalah. Banyak susah diisrokan sama Allah. Golek lagi. Gini apa nggih? Suwe ora udan. Salat lho ora udan lho. Bencana alam. Kok dungane Gusti Allah? Urusane karo lan. Gini apa nggih? Ono gunung meletus. Lho, kepriye carane? Kunut nazil. Itu langit yang diketuk. Gini apa nggih? Kurang rezeki, sholat duha, maca ya Fatah ya Rosa, Rabbi yasir wala tu'asir, ya Ghani ya Mughni, hasbunallah ni'mal wakil. 450 hasbunallah ni'mal wakil. Sama mirip nanti telung bulan, sama rezeki ora gundul itu takon nguninya. Ditempune aku. Iya temenan. Gampang menjawab, urung berhasil, jatahmu kere kan. Loh, makanya berdoa itu tujuannya berdoa itu ibadah. Jenengan muni donga iku aja tujuane karepe sampean dikabulne. Nek sampean donga kok karepe sampean dikabulne berarti donga egois. Ora mikir nang ibadah, tapi mikir nang kekarepane dhewe ben dikabul. Nek kok ngene iki potensi kecewa, potensi ngesuro. Kalau Gusti Allah ya fatwa Yusuf terus bayangan apa yang rezeki sing akeh. Ora sembayang iku. Intinya aku ibadah, donga iki ibadah. Dikabul ora dikabul sepenting aku ibadah. Berhasil tujuannya sama ibadah. Tapi nek tujuannya sama dikabul itu kan ketika sampai orang dikabul sama kecewa, siap-siap bersudah. Ini sebenarnya kadang orang paham tujuan daripada berdoa. Dono gerhana, orang kepriye carane secara lahir, tapi malah sholat gerhana. Nggih napa nggih? Nggih. Oh, bojoku angel. Bojo angel domongi, nuntutan cerewet. Tapi intinya jadi siji, jaluk do. Kepriye carane ya? Oh, jaluk nang Gusti Allah. Ya Pak tahu ya. Dosa. Wis wae dosa ora diwi rezeki-rezeki. Wah, itu ngapelet bae bojoku menungso membukun amyun kaula. Oh, dianggap kiri bojone. Lho bukan aku ketemu kiri garep jingku garep nyopot, lho kok malah diwacane bojo. Suwe-suwe bojone dituru diwacana Yasin. Wis ora tahan Pak Yai. So, ya Allah ya kali, ya. Ketika ada corona, sing diwaca apa? Li khamsatun unfiqu biha khaurat ilha
في حبها حورا Oh lagune dangdut keton ya nek ya nyong sini kopi terserah nyong ngeyel. Tapi setidaknya ada satu pelajaran yang saya ambil dari ini, pokoknya terdiam 1000 bahasa. Iya, sing patut saya ngetut nih. Wah, berarti pacar mau sergap-sergap ngaji. Yang mana orang katiya, tapi kan menung dikateknya itu sama. Waktu masih sergap tapi mepet. Wah, nyong maning. Nah itu ya ketika ada musibah lihom satu uji dia sing puji-pujian ya gue. Jadi menyesuai. Mudah-mudahan kalau kalian panjenengan suka paling memberikan panjang kejadian kabel yang akan bergerak sehingga berbuat kebijakan di husnul khotimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim yassir lana umurana wa dunya wal akhirah. Alhamdulillah rabbil alamin assalatu bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan abada wa tafatu ankum su'a bi alfin alfin badiyatin la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin wa khtim lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.